Eğer birileri bunları bilerek yapıyorsa zaten bu adamın yatacak yeri yok. Rant için yakıyor diyenler var. İşte bilerek yapıyorlar. İşte kendi otellerine yapacaklar bilmem ne. Ben bilmem abi. Ben gözümle görmediğim sürece bir şey demem. Ama yakan varsa diyorum, bak açık açık konuşuyorum. Kim yaparsa yapsın, bak kim. İstediğiniz yere çekin. İstediğiniz yere çekin. Kimseden korkum yok. Bilerek kendine bilmem ne villa yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım, köşk yapacağım. Allah Celle Celle öyle belasını verecek ki onun. Bak nemde ne bela. Bu dünyada bir şey olmadı. Abicim bu dünya kaç sene? 60 sene, 70 sene. Ölüm gelecek mi? Gelecek. Her şeyin hesabını vereceğim mi? Vereceksin. O kestiğin ormanların, o yaktığın ormanların hesabını vereceksin. O yaktığın ateşlerin hesabını vereceksin. Ateşler içerisinde yanacaksın. Ben sana söylüyorum.